Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu, kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Salamaik basuo baliak dengan kami, Balerong, Sanggar Teater Audio Jakarta, pimpinan Angku Yus Datuak Parpatiah. Di usia Balerong nan ka-24 tahun ko, kami sajikan sabuah paket parbincangan tantang babaliak banagari, yaitu satu parwujudan dari aspirasi masyarakat Minangkabau nan tarpandam salamo Orde Baru mamacik tampuak jo tangkai nagari ko. Sangajo topik ko kami angkek, karano masalah babaliak ka nagari adolah masalah awak, dari awak dan untuak awak, dalam mampartajam kompetensi badaerah manuju kasajahteraan nasional dalam bingkai Negara Kesatuan Republik Indonesia nan dicinto. Apo nan kami harapkan indaklah lain. Insya Allah, pamunculan kaset nangko akan marupokan sapatah rantiang di antaro satumpuak kayu api unggun nan sadang bagolak manggajolak dalam mamatangkan program otonomi daerah mancapai Sumatera Barat nan jaya. Jaya di kahidupan material lahiriahnyo, jaya di bidang spiritual rohaniah di bawah naungan rida Allah. Amin, amin, Allahumma amin. Kok iyo kinantan lah dibulang, pantangkan keok di galanggang, gungguang taruah baoklah pulang. Nyampang kok kalah nan bahadang, malu Marapi jo Singgalang, hanyuik sarantau tanah Minang. Disusun, diatok, dan disajikan langsuang dek katua kami, Angku Iyus Datuak Parpatiah. Salamaik mandangakan, Mamak. Bismillahirrahmanirrahim. Ibaraik kapa tangah lauik nan sadang dihayak dek galombang gilo dihampeh-hampeh badai. Pidoman kalam bakuliliang, aia lah ganang di buritan, karang mahadang suok kida, tampan ka karam hanyo lai. Di salo pakiak pasisianyo, tadanga sorak di anjuangan manyuruah babaliak pulang, puta haluan ka pangkalan. Jurumudi manyintak layia, bakayuah baganjua suruik manuju taluak palabuhan, tampek asa mulai batulak. Itulah misa jo umpamo, Stan. Minangkabau sangkek badesa di bawah rezim Orde Baru sampai manggaga reformasi. Sialah urang ka manyangko, awak nan sadang tagak tali bak kabau mahampang jalan. Tibo garak angin bakisa, nangkodoh bapindah tangan. Lalu kalua Undang-Undang banomor 22 tahun 99, iyolah sorak otonomi. Siriah babaliak ka gagangnyo, pinang pun suruik ka tampuaknyo, lah pulang mamak nan hilang. Salamaik jalan Bapak Kades, salamaik datang Inyiak Wali, kito babaliak ka nagari. Jazakumullahu khairan, tarimo kasih baucapkan. Nak siang tarang bak ari, nak asah tarang bak bulan, sinan ka saiah ma'ananyo. Tomelah maengong suruik di silau maso nan talapeh, pambandiang zaman nan ka tibo. Usah basuo kecek pantun, apolah bunyi pantunnyo. Kapak siradai panutuahnyo, ijuak tajalin jadi atok. Galak badarai dahulunyo, isuak manjadi buah ratok. Mari to baco kisah lamo, simak dek Sutan elok-elok. Kok masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakkan ka rangkiang, hampo tinggakan di balerong, salah dek kami nan batanam. Kok tibo tanyo jo siasek, satantang babaliak ka nagari, ka mano kito salamo ko? Jawabnyo indaklah lain. Ulah dek saik panguasa, urang bakasiah dicarainyo, nagari disiliah desa-desa, Minangkabau mati marano. Adopun nagari di Minangkabau bak ikan di dalam aia, Sutan. Hilang tuahnyo tabek gadang, salamo puyu nan baranang inyo biaso dalam lunau. Sistem badesa jo balurah mungkin cocok untuak urang lain, tapi bukan untuak urang Minang. Survei mambuktikan, 20 taun maso mancubo Sumatera Barat mamakai desa, nyatolah daliah sakahnyo gadang rugi dari labo, dapek pinjaik hilang kapak. Lah manjadi jati dirinyo, baso karakter urang Minang biaso bermusyawarah dalam manata masyarakatnyo. Kok bakato baiyo bajalan bamolah, elok diambiak jo mupakaik, buruak dibuang jo rundiangan. Luruihnyo makanan tiliak, kok bana manahan bandiang, bantuak dimakan siku-siku. Pamimpin indak bakato kadin. Rakyat pantang maangguak-angguak sabalun dikisai dimupakaik. Nyampang kok salah kabijakan, dilawan guru jo pituah, disolang mamak jo nan bana bahaleh argumentasi. Sahinggo rajo adil rajo disambah, rajo lalin rajo disanggah. Baitu pola pikirnyo dari dahulu sampai kini hinggo nanti barubah tido. Agaknyo, ikolah hakikat demokrasi. Urek tunggangnyo hak azasi, pakaian urang Minangkabau. Manuruik ukua jo jangko, sapanjang alua jo patuik, mamasokan caro badesa nan bak mamakai baju sampik, Sutan, senjang lahia sumbang di batin. Bak alang-alang lamah bingkai, dihalau angin jo limbubu, maliuak manapiak turun, haram ka naiak tangkak tali. Itulah nasib Minangkabau salamo di bawah Orde Baru. Hidup tanpa gairah, mati kreativitas dan hilang dinamika sabagai bangsa. Sistem badesa jo balurah hanyolah cocok di alam otokrasi jo bantuak corak feodal. Di sinan, rakyat darai hambo sahayo indak barahak basuaro. Taunyo kanai parentah taat jo patuah tak manjawab. Narimo titah atasan, mambantah kanai kualat, maangguak gadang manfaat. Marangkak manyambah-nyambah, marungkuak mancium tangan. Biasalah kalau pamimpin tabu manyapo jo mambandiang, konon pulo ka mangaritik. Di Minangkabau, no way. Ataupun juo barangkali, sistem badesa sasuai jo caro di tantara, sistem militer nan absolut. Parentahnyo batanggo turun, sahutan bajanjang naiak. Hierarki bantuak piramid, bulek suaro nan di pucuak. Dari panglima turun ka kodam, dari kodam taruih resimen, dari resimen ka batalion, ka kompi tibo paleton hinggo ka regu nan di bawah. Jawabnyo saroman samo, siap dilaksanakan. Indak ado istilah tunggu, indak ado kamus mangaceh, kunun pulo tagak mambantah. Iyo lasuah caro sardadu, tapi rakyat bukan prajurit, antah kok dalam zaman parang. Nah, sasudah nagari lah barubah dari Orba ka reformasi, kini babantuak otonomi sairiang babaliak ka nagari. Mako timbualah tanyo baru, what next? Baa lai sasudah itu? Kama awak lai? Biaso di dalam adat, kok tanyo tantu iyo bajawab, kok gayuang bakandak sambuik. Tapi nan ka manjadi sauik saponyo, tantu jawab indak sukuik sapatah, bajalan indak salangkah sampai, sapancuang alun mamutuih. Mari tosigo dari pangka, disisiak lalu ka ujuangnyo hinggo mausai sapalapah. Jan sampai sorong lompatan takacak lalu tahampehkan, serak baserai pacahannyo. Nyampang kok itu nan tarjadi, basuo bak pantun urang. Tambirah tumbuah di tabek, pinang sinawa lacak ranun. Dek salah managuak ubek, aia panawa jadi racun. Sajak turunnyo Undang-Undang Nomor 5 Tahun 79 tantang sistem pamarintahan tarbawah, sajak itu pulo pacah palupuah nagari ko, rusak binaso Minangkabau. Nan bak bumi dihoyak gampo, culawik dihalau topan, parik taban paga lah rompak, sapuak sapah pimatang sawah, lipua bintalak pasupadan. Susun atok urang dahulu nan tabuhua takabek arek dalam ganggaman nan baumpuak. Nan bakaum basuku-suku, bajurai babuah paruik, rumah dibari batunganai, kampuang diagiah banantuo, nagari baniniak mamak. Elok langgamnyo bak dijalin, kok naiak tatagak janjang, nak turun tabantang tanggo, adat jo sarak balabehnyo, undang mairiang di bulakang. Baitu pusako batarimo, Jawek bajawek dari niniak, turun tamurun bawarihkan, tibo di bawah bapaliaro. Namun di nan luruih jalan manyimpang, di nan data cangkah kok tumbuah. Ulah dek gajah manjo barang, runtuah pimatang ulu banda, lanyau pagaran tapiannyo. Karuahlah aia ka muaro, datang galodo manggalas, saululuah lantak nagari awak. Samisa buah andai-andai, lubuak Minang dikundak urang, di ulu tubo mamacah, di ilia lukah batahan, di tangah jalo takambang, di tapi tangguak bamain, ka mano ikan manggapai lai. Itulah misa jo umpamo, stan nasib kampuang nagari awak salamo diktator Orde Baru maso nan kuniang mamarentah. Balipek nagari zaman itu, bakarek kuku niniak mamak, bapancuang paruah imam katik, rogek sayoknyo cadiak pandai. Nagari tabalah-balah manjadi badesa-desa, ado nan lurah panggilannyo manuruik saik rang subarang. Pak Kades kapalo desa, inyo ditanam dari ateh, ibarat cucua dari langik, bukan mambasuik dari bumi. Sapatah kato baliau, itu parentah dari camaik, titah limpahan Pak Bupati, turun tamurun dari pucuak. Mupakaik indak paguno, musyawarah ka icak-icak, rekayasa nan malalukan. Luruih nan tidak makan tiliak, bana bapantang dapek bandiang. Kok tibo sudi siasek, kunun disudi didakwa, alamaik pulang namo sajo. Saragam datang manjapuik, jo badia diirik sonsang, masuak ka kandang tak bapintu, pakiak tak urang nan mandanga. Baitu nasib batangguangkan, ulah dek Undang Nomor 5 di tahun 79. Lai bana tibo panawa, kalua Perda 13 di dalam tahun 83, iyolah kan imbauannyo. Tapi bak pujuak pagadang tangih, diayun lalu digamangkan, mandapek labiah kailangan. Kan ibaraik kandang sirkus, dikuruang untuak ditonton, dilapeh sarato pawang, main manuruik lapiah cambuik. Balang nan tigo dahulunyo, kini dilipua jadi kuniang. Sayang patah kuku dicabuik, ngaum indak tadanga lai, rimbo dipacik gajah tongga. Tapek babuah bunyi pantun, dahulu sumarak cahayonyo, kini lah bintang manarangi. Dahulu awak nangkodohnyo, kini lah urang mangamudi. Baitu babilang musim stan, salamo di tangan Orde Baru, sampai lah tibo kutikonyo, mancayo bintang reformasi, tagak bandera demokrasi. Sabananyo, jokok diliek pado lahia, dipandang ka ujuik kaadaan, lai salasai jalan biduak. Lauik tanang barombak indak, usah ujan gabak pun tido, angin batundo ka haluan, takalok-kalok nangkodohnyo. Nagari aman santoso, sakali badia tak malatuih. Dari tapi lapeh ka tangah, mulai ujuang lalu ka pangka, urang mambana maiyokan, sabalik maangguak panjang. Dibangun gaduang tinggi-tinggi, dibuek jalan laweh-laweh, oto sambuah pabirik banyak. Surau gadang saragam bantuak, sikola dasar banamo Bampres, pitih baserak masuak kampuang, itulah Bandes rang namokan, jatah Pak Desa Honda Sirah. Tapi, apo sabana nan tarjadi, Stan? Kalau ditinjau dari bukik, dilayang pandangan jauah, iyo, sanjuang tibo puji malakek, balungguak tuah ka baliau. Namun disilau-silau ka ureknyo, dicaliak dipandang ampia, di sinan saiah baritonyo. Bak paneh dalam baluka, tumpak batumpak kanai cayo, banyaklah tangih dari galak. Nan pandai manjilek-jilek, nan suko mamuji-muji, coga batang rimbun daunnyo, bak cikaro dilantam aia. Nan bansaik tambah mularaik, awak runciang makana rawik, sakik nan tidak bapanawa. Senjang latak pincang jalannyo, indak dikasau lakek atok, bukan dirasuak manjariau, patuiklah condong nagari ko. Siko datang taguran Allah, hukum alam kini balaku, tatagun langkah Orde Baru. Maruponyo, sajauah-jauah jalan baparantian, sapanjang-panjang kato bakasudahan. Tiok awa ado baakia, tak pangka nan tak baujuang. Taradok ka baliau nan mamacik, dek lah sakian lamonyo tabang, babega-bega jo awan, babentan-bentan jo kabuik. Pueh malayang jo malayok, sudah maningginyo marandah. Datanglah maso kutikonyo, turun ribuik topan manggilo, langik nan cabuah dek limbubu. Ikua rogek sayok kok gugua, taragak panek nak baranti, patang lah nyato nak bamalam, ingin marawok tabang randah. Gilo babega di udaro, manyilau kayu bakeh inggok, dima ko kuku ka mancakam. Dek rantiang anggan manarimo, dahan pun haram manampuangnyo. Mako tadanga badia nan salatuih manggaga sapanuah alam, bakabuik langik di asoknyo, itulah inyo reformasi. Tembak lah tibo di alamaik, jatuah badabua di sawangan. Gamuruah sorak sabalik, bariang basuko-suko, alah tabangkai Orde Baru, mati nan tidak bakapani. Apo ka dayo kayu gadang, Sutan? Salaruik salamo nangko, awak nan taguah tagak surang marajo di tangah padang, salai pun rumpuik tak nan tumbuah. Kini rabah taguliang batang, urang manitih ujuang pangka, koncek lah sato manonggok-i. Itulah hukum sunatullah. Kok gadang tantu baganti-ganti, kok cadiak batuka-tuka, bagak bagilia basalinan. Talukih di dalam alam, basuo di masarakaik, alam takambang jadi guru, pidoman urang Minangkabau. Dunsanak pandanga, salayang pandang, mari kito silau sajarah parkambangan budaya Minangkabau nan curiangnyo dapek dicaliak walau tulisan rumik dibaco. Adopun budaya Minangkabau, atau kalau di kampo diambiak inti manjadi adat Minangkabau, adolah satu sistem pandangan hiduik masyarakat nan lah dipakai sajak lamo. Adat nan manata kahidupan lahia jo batin dalam manjago kasaimbangan hak jo kawajiban antar manusia. Sampai di zaman mutaakhir kini pun, nilai-nilai adat itu masih mandominasi pola pikir, karakter, dan falsafah hidup masyarakat, walau lah tarjadi pargeseran nilai akibat benturan budaya dari Barat. Dan untuak maso nan panjang ka depan, urang Minang masih akan tatap bertahan sarato bangga dengan budayanyo nan unik, nan lain dari nan lain. Sabagaimano kito katahui, ado ampek tiang panyangga nan manupang kokohnyo badiri adat, yaitu, satu, sistem kakarabatan matrilineal banasab kapado ibu. Kaduo, status harto pusako tinggi sabagai miliak barsamo. Tigo, jaringan pamarentahan suku oleh urang nan ampek jinih, dan nan kaampek, otonomi nagari dalam mangatur kapantingan bakaum. Akan tatapi, kultur budaya Minangkabau itu bukanlah sasuatu nan jatuah dari langik. Inyo marupokan hasil produk sajarah nan panjang sasudah malalui proses zaman siliah baganti. Walau alun ado pangkajian labiah mandalam, namun sacaro ilmiah para ahli sapakaik manatapkan bahwa budaya Minangkabau sudah dimulai sajak sabalun Nabi Isa atau kiro-kiro 3000 taun nan lalu. Iko dibuktikan dengan panemuan sajarah kaparcayaan kuno niniak muyang urang awak. Bahwa di Nagari Mahek, dataran tinggi di utara Kabupaten Limo Puluah Koto, banyak ditamui menhir. Apo itu menhir? Menhir iyolah batu kuburan urang sisuak sabalun agamo masuak ka tanah Minang. Bantuaknyo malangkuang cando marawa, tingginyo barvariasi. Batu picak basagi tigo itu dipahaik oleh para seniman asli anak Minang. Dari profesi mamahaik itulah asa namo Nagari Mahek. Tiok kuburan ciek menhir, tiok menhir manunduak ka Gunuang Sago. Mangkonyo madok ka Gunuang Sago, sabab konon carito urang dahulu di situlah latak nirwana, parsamayaman para dewa-dewi nan disabuik suarga. Suarga atau sarugo bahaso awak, kamudian barubah bunyi manjadi sago. Gunuang Sago adolah satu di antaro tujuah pasak bumi tanah Minang, di sampiang Marapi jo Singgalang, Tandikek jo Pasaman, Karinci jo Gunuang Bonsu. Agaknyo, panamuan iko labiah mayakinkan dari curito Tambo tantang asa muasa niniak muyang kito nan turun dari kawah Gunuang Marapi. Abih taun babilang musim, sajarah balenong juo, datanglah maso jo kutiko. Masuaklah agamo Hindu mancogok dari India, dibawok sudaga rang manggaleh. Pusatnyo di Muaro Takuih, Minangkabau di ranah timur, sampai kini bangun candinyo buliah dicaliak disasikan, bukti tak kama mancarinyo. Adopun tampek parsambahan talatak di Pariangan. Arati makna Pariangan iyolah parahiangan, tampek bahimpun dewa-dewa, sabab hiang samo jo dewa. Pariangan Padang Panjang nagari asa Minangkabau, sato lan sakadudukan jo Pariangan di tanah Sunda di Banduang tampek sabananyo. Tapi satantang agamo Hindu, indak sampai mancayo tarang tagiliang agamo lain nan datang siliah baganti. Ajarannyo indak basiso, sabateh jambi manto-manto. Pangka doa maimbau Hong Rajo Dewa, namo Tuhannyo bakeh mamintak jo bamohon, itu tapakai dek rang sihia. Atau si mati jadi-jadian, jadi babi, jadi harimau. Dek aruah ditulak dewa, dihukum baliak ka dunia manabuih doso dahulunyo. Ataupun upacara panggang kumayan, si tanggi pahanta doa nak sampai tabang ka langik. Baralek manuju hari 40 sampai 100, aruah si mati nak salamaik. Mahatau bakayu gadang, manamaik ka ulu aia dijamu dewa jo paunyi. Itulah siso paninggalan Sutan ajaran agamo urang Hindu, sampai kini tapakai juo, sabateh urang kurang paham katonyo usilam juo. Kamudian mairiang agamo Buddha. Bak namo gala nabinyo Buddha Gautama baimbaukan. Anak rajo sunduik basunduik, anak puti asa barasa, lahia di bawah kayu bodi. Pangka ajaran budi baiak. Elok laku, elok parangai, jalan luruih bakato bana, baduto sakali jangan, maniayo balarang bana. Dek lai sarah satujuan jo inti ajaran adat, Buddha disambuik di Minangkabau. Tibonyo lai manukuak-i malambuak tinaman lamo nan alah tumbuah dahulunyo. Barangkali barek sangkoan. Asa barasa kato budi, moral akhlak itu juo toto kromo kecek rang Jawa, etika baso kininyo, ulu pangkanyo dari Buddha. Diambiak ka namo sipaik iyolah Budi Candokio, urangnyo Budi Caniago, banso baradab rang babudi. Namun hanyo sabateh itu, Sutan. Sabateh sambah manyambah, manyusun maangkek tangan dalam bakato basitinah, tapi indak manyambah patuang ibadah sacaro urang Buddha. Ulamanyo namo pandeta, awak manyabuik jo pandito kini sakadar kato-kato. Biara namo suraunyo, kelenteng kecek rang Cino, indak basuo sampai kini, hanyo manjadi namo kampuang Biaro di Bukittinggi, sinan musajik gadang-gadang. Ka untuak dicaliak-caliak, bukti sajarah paninggalan tandonyo Buddha singgah siko, iyolah adonyo Siroco namo patuang, tagolek di Sungai Lansek Sijunjuang namo ranahnyo. Patuang Buddha nan paliang gadang buatan Adityawarman, kini talatak di Batawi, manjadi rajo sagalo patuang paunyi Museum Nasional. Hanyo itu, lain ndak ado. Giliran agamo Islam mandarek di Minangkabau. Islam masuak dari Siak. Di sinanlah bahimpunnyo sudaga-sudaga Arab nan baniago jo Minangkabau. Satiok urang nan datang dari Siak lah masuak Islam. Sampai kini alim ulama dipanggiakan urang Siak. Kadatangan Islam marubah wajah Minangkabau. Sagalo ajaran nan manyimpang dari tauhid dirombak total, nan sasuai jo akidah tatap dipakai. Nah, adat nan lah disamparonokan Islam itulah nan dinamokan adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, syarak mangato, adat mamakai. Nyampang kok tibo partanyaan, apo sabab adat mudah dan capek tunduak ka agamo? Jawabannyo, karano Islam sajalan sairiang jo adat nan mautamokan budi. Nan kuriak kendi nan merah sago, nan baiak budi nan indah baso. Sadangkan Rasulullah mangatokan, "Tidaklah aku diutus kecuali untuk memperbaiki akhlak manusia." Mako, taguahlah adat jo syarak bak putiang lakek ka ulu, samo sahayun salacuikan, ka tangga raso tak mungkin, antah kok Minang lah balipek. Agamo Kristen takajadi kua. Kristen tak dipandang sabalah mato dek urang awak. Salain Tuhannyo baranak pinak, inyo dibao dek rang sombong, urang Eropah nan takabua sarato lobo cangok rakuih. Walau baratuih tahun manjajah, indak sakarek pun urang Minang masuak gareja. Kristen gagal di ranah Minang. Itu sajarah mambuktikan. Tarakhir, komunis mancogok pulo. Pado awa asa mulonyo tamu baruko disapo baelok-elok dek samo tak suko jo Ulando. Babimbiang bagandeang tangan mausia imperialis tarmasuak Japang jo Sakutu. Kamudian tasingik niaik buruaknyo, tampak balang mukasuik jahek, adat jo syarak digaduahnyo. Bak bindalu mancakam dahan, ingin manyiliah iduik-iduik, limau tak suko diinggoki. Kasudahannyo talantiang balari panjang, tingga taluanyo duo tigo manateh jadi PKI. Dikikih maso bagolak, balanjuik maso Gestapo sampai kini tak baliak lai. Kini dicubo pulo manyilau banso lain singgah balabuah maintai ranah tanah bundo. Banyaklah urang nan batandang baragam corak jo gayanyo, asiang mukasuik jo tujuan. Ado sakadar ingin tahu mancaliak-caliak kampuang urang, ado nan nak badagang baniago mancari harato kakayaan. Tapi nan banyak maintai taruah manunggu gelek nak manjajah, itulah si kapia rang Eropah datang manggagah manggalasau. Awalnyo di ujuang lantai, kudian marangkak nak ka dapua. Lamo-lamo ka ruang tangah, aka maraok masuak biliak. Niaik buruak mukasuik ciluah dari bahu nak ka kapalo, dapek ati bakandak jantuang. Kok banso Parsi jo India, Tiongkok ataupun Arab, urang babaso basitinah, tahu diri tahu diuntuang. Datangnyo lai tampak muko manyapo bamuluik manih, indak mamacah mailangkan. Painyo lai tampak pungguang, bapasan batingga kato, bajalan basuko-suko, kabau pai kubangan tingga. Tapi si putiah si mancuang iduang tagak mancari-cari gelek, mato lia tangannyo lesek, ilia kaca mudiak maresek, urang elok disangko eleh. Itulah inyo si Portugis bagala rajo si patokah. Kuwaso di pantai barat, Padang Piaman diganggamnyo sampai sakilang Aia Bangih. Mairiang Inggirih si Anggarai, manggaleh bacupak surang, baragiah gadang kiawak, rantau jo darek dijinjiangnyo. Urang nan paliang silang kaneh, itulah Ulando mintak tanah. Dari satampok nak saeto, dapek sadapo nak mangampo, bak karo di tandan pisang. Maminjam anggan mamulangkan, barutang haram tak mambayia, awak talengah disantuangnyo. Urang sakandang diadunyo. Kok lah lago lah bakuampeh, baliau takah nak malarai. Sinan lah cadiak baokan, pakuak ateh pancuang ka bawah, pangka lakek ikua malilik. Sakali kandak tatagun, basintak parang kalewang, manata badia bakokang, umbuak jo umbai makanannyo. Akianyo manjajah manjalajah, manggadang bakato ciek, Minangkabau dikisa tagak, baliau manjadi tuan. Sampailah maso kutikonyo, datang juaro urang bagak, iyolah si bunta urang Japang, si Nipon inyo lah juo malalah mausia tagak. Lintang pukang balari panjang, manggagau tabang bakirok, pulang ka kampuang mulo asa. Dek barang dapek disamak, ilangnyo di dalam rimbo. Dahulu buliah mancilok, kini disamun kanai rampok, hukum kurama dek Ulando. Tapi tahu, Sutan, apo nan tajadi sasudah itu? Ratak malang sisiak cilako, untuang buruak maraok badan, Minangkabau mati juaro. Tapek bak pantun-pantun urang, pakan Salasa dahulunyo kini manjadi pakan Kamih, ubek panawa dahulunyo kini manjadi buah tangih. Nan bak tambilang bak panggali, pai singo datang harimau, kejamnyo labiah bak Ulando. Walau baumua satahun jaguang, indak tabado makan tangan. Bak dajal Japang manjajah urang, awak disuruah kapia manyambah ka matoari. Makan kacimuih jo gabelo, bakain goni kulik tarok, kaloge karajo paso. Nan mudo manjadi eho, umpan piluru urang sakutu. Kasudahannyo, dek ukua jo jangko lah talampau, cupak jo gantang lah balanjuang, Allah Ta'ala malinduangi. Tibolah Nika mahalaunyo, konco palangkin rang Ulando, si mancuang mambaleh dandam. Hiroshima kanai bom atom, Nagasaki manjadi abu, Japang kalah, awak mardeka. Alhamdulillah wa syukurillah, babaliak gadaian lamo sajak di tahun 45. Dijapuik kisah nan lamo, disilau riwayaik tambo, pangka sajarah adat kito. Takalo mulak mulainyo tasabuik rajo nan baduo, saibu balain ayah, Indo Jati namo mandehnyo. Nan tuo banamo Paduko Basa, kudian bagala Datuak Katambongongan, anak Rajo Mauliwarmandewa. Adiaknyo banamo Ketek Sutan Balun, anak dek Cati Bilang Pandai, bagala Datuak Parapatiah Nan Sabatang. Adopun Datuak Katambongongan, anak nan tongga dek ayahnyo, tasabuik Parapatiah Nan Sabatang, urang baranam badunsanak, kanduang saibu jo saayah. Tasabuik datuak nan baduo, takato indak sasipaik, balain piia jo pambawaan. Satantang Datuak Katambongongan, urangnyo maha tak tahago, kok murah indak tabali, gantiang putuih biang ka tabuak, di tangan baliau tapaciknyo. Baliau Parapatiah Nan Sabatang, urangnyo bijak candokio, pandai manarah manilantang, cati marapek dalam aia, bijak maurai manyalasai. Manabang indak marabahkan, mahampang tak sampai ka muaro, kato mufakat mambatasi. Walau nan kakak kareh otokrasi, si adiak lunak demokrasi, tapi jokok ditiliak didalami, sairiang batuka jalan, saiyo balain sabuik, sabiduak indak sadayuang. Bak puta lenong kilangan, stan balain garak jo arah, ujuiknyo mangampo santan. Pati tabik minyak ditampuang, itulah elok ka dipakai. Dek pandai asa barasa, dek tuah sunduik basunduik, baliau datuak nan baduo samo maracik manarawang, manjalin adat jo limbago. Mako dihimpun tangkai ciek-ciek, disusun diatok-atok, lalu digantuang di tiang tinggi, disangkuik di paran panjang, manjadi cupak nan piawai. Diumpuak malah Minangkabau manjadi balareh-lareh. Partamo lareh nan panjang banamo Koto Piliang, kaduo lareh nan bunta tasabuik Budi Caniago. Dibuek luak nan tigo, nan tuo Luak Tanah Data, lambangnyo kuciang nan kuniang, tando batuah rang babanso. Nan tangah iyolah Luak Agam, simbulnyo harimau sirah, urang bagak bapandirian. Nan bonsu Luak Limo Puluah, maskotnyo si kambiang itam, urang nan tabah bijaksano, saba jo rila pakaiannyo. Nagari baniniak mamak, kampuang dibari manantuo, rumah nan gadang batungganai. Tasusun di kabek arek, dikungkuang adat nan ampek, dipapek cupak duo rupo, kato ampek hukum pun ampek, undang dibagi 20. Adopun inti pati adat, pidoman hiduik ka ditompang, dapek diurai dipapakan, yaitu antaro lain, bajalan di nan luruih, jalan salangkah madok suruik, kok sasek di ujuang jalan, kumbali ka pangka jalan. Bakato di nan bana, mangecek usah paduto, bajanji ijan pamukia, ikara dipagang taguah. Kok pasan dipasampai, pakirim dipalalu, amanah dipaliaro. Dalam bakorong jo bakampuang, kok iduik jalang manjalang, kok sakik silau manyilau, kok mati janguak manjanguak. Tibo di buruak baambauan, tibo nan elok baimbauan, mandapek samo balabo, kok jatuah samo tagamang. Caro batani bausawo, ka sawah basamo-samo, ka ladang barampia-ampia, taranak samo dipawik, baparak samo dipaga. Tasabuik caro basusial, lamak dek awak katuju dek urang, usah nan runciang nan dirawik. Kok sayuik bilai mambilai, kok kurang tukuak manukuak, kok lai bari mambari. Dalam badagang baniago, jokok maukua sampai-sampai, kalau manimbang cukuik-cukuik, jua bali batarang-tarang, ambiaklah untuang sadang elok. Basuo pulo bamasarakaik, ka ulu sarantak galah, ka ilia sarangkuah dayuang, tarapuang samo anyuik, tarandam samo basah, saciok ibarat ayam, sadanciang umpamo basi, kok bajalan mairiang, kok baiyua maisi. Sipaik mamak, malam mandanga-dangakan, siang mancaliak-caliakkan, hilang mancari, luluih manyalami, hanyuik maminteh, tibo di kalam ka manyigi, tantanah lakuang ka maninjau. Adaik rang tuo ba, salah basapo, batuka baanjak, umpang manyisik. Ijan bak kabau mahampang jalan, indak nan gadang dari baniah, indak nan tinggi dari pucuak, arogan kecek rang kini. Sipaik kamanakan, mangecek siang mancaliak-caliak, bakato malam maagak-agak. Nak tahu batanyo, nak pandai baraja. Nan tuo diparmulia, nan ketek disayangi, samo gadang lawan baiyo. Sipaik anak dagang, manyauak di ilia-ilia, bakato di bawah-bawah. Di mano bumi dipijak, di sanan langik dijunjuang, di ma rantiang dipatah, di situ aia disauak, jan batandang mambao lapiak. Sipaik parampuan, mato nan usah dipalia, muluik nan ijan dipanyinyia, bakato marandah, kalua bamaso, bajalan batolan, tarimo suko jo nan ado. Banyak nan lain, Sutan, banyak. Banyak kalau dibilang ciek-ciek, dikaka di rantang panjang, dibaco sado nan paralu. Tasimpan dalam papatah, talipek dalam patitih, dikakeh mangko basuo, dikambang barunyo nampak, tiang dek kito mamahami. Itulah adat Minangkabau. Bak ijuak nan sabalambang, agamo lah tulang saganyo, umpamo badan batang tubuah, syarak lah nyawo manggarakkan. Nyampang syarak manjauah-jauah, adat ka jadi buah dendang, elok bunyi lamak tadanga, hilang makna hakikatnyo, co buyah dibungo ombak. Itulah rahmat tak ternilai, miliak nan tidak taragoi, cancang jo tarah rang daulu. Berbahagialah umat Minangkabau, mamakai adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, iduik mati dunia akhirat, mamagang telong lahia batin, ka sasek tak mungkin lai. Namun sanyawo adat jo syarak ado bainggo jo babateh, bukan bak garam dalam aia. Sabagai buah pikiran, adat lah nyato jangkauannyo. Pidomannyo alua jo patuik, dasarnyo kato mupakaik, sipaiknyo mancari bana. Islam buatan Allah, duduak lataknyo jaleh pulo. Pidomannyo sunnah Rasul, dasarnyo Kitabullah, sipaiknyo ubudiah. Singkek kato putusan kaji Istan, adat lah tagak jo cupaknyo, syarak pun duduak jo syariat, punyo daulat surang-surang. Walau bainggo jo babateh, Minangkabau bukan sekuler. Adat mairiang jalan syarak, satapak indak manyimpang, sagarih pantang maranggang, tunduak bak roda ka pidati. Itulah mukasuik bunyi undang, syarak mangato, adat mamakai. Adat ureknyo di ugamo, batang basanda ka Quran, pucuak tak tinggi dari sunnah. Itulah maknanyo, adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Golek lah tibo di nan data, pasang sudah paku lah mati, indak mungkin diurak lai, jadi pidoman salamonyo. Tapi samantang pun baitu, Ustan, kok dicaliak lekok jo liku batamunyo adat jo syarak, bukan tibo salangkah sampai, indak rabah sakali pancuang, masak alun sakali param. Ajuak maajuak daulunyo, ragu bacampua jo picayo, dalam nan iyo baindakkan. Alah ka sipaik dek rang awak dari dulu sampai bak kini, inyo panyuko jo nan baru. Akan tatapi, indak garok cando tak arok, tagak manyela-nyela mato, gilo mangaji jo manyimak. Walau dipatuik lah katuju, pandang lakek ati lah kanai, di muko alun kaliatan. Pipatahnyo, digamak mangko dipacik, dikunyah baru dilulua, sabalun maangguak bahantahkan. Beko kok lah sudah usua pareso, labo nampak rugi tak mungkin, baru di sinan baiyokan. Artinyo, ekstra hati-hati, kritis, teliti, dan berparetongan. Baitulah sikap urang awak manyambuik Islam daulunyo, anggan, curiga, ragu-ragu, kudian baru maiyokan sampai mamacik taguah-taguah. Walau banyak agamo masuak, indak salangkok dalam Islam. Itulah sabab karanonyo urang Minang tak tahu soal akhirat, tak paham hari pambalasan, alam kubur jo alam barzah. Kacuali sarugo antah di mano talataknyo. Roh nan malang banyak doso dibaliakkan iduik ka bumi, tubuahnyo bantuak binatang. Itulah inyo jadi-jadian. Amalannyo sabateh dunia manuruik adat nan bapakai, yaitu iduik baelok-elok, bajalan luruih bakato bana. Salah makan mamuntahkan, sasek ambiak mangumbalikan, utang dibayia piutang ditarimo. Salah ditimbang marusak mamampeh, mambunuah mambangun. Isuak kok mati masuak tanah, habih urusan tantang itu. Undangnyo, iduik di kanduang adat, mati di kanduang tanah. Kamudian, Islam pun datang. Sabalun mangaji sarugo jo narako, diajakan elok jo buruak, halal jo haram, mudarat jo manfaat. Mulonyo lai taamakan, pituah lai taraguak sabab sabunyi dengan adat. Tapi dek caro panyampaian indak jo baso tutua kieh, bukan bamisa jo umpamo, tembak lansuang manuju tangkai, cacek tibo ragu mandatang, Islam kok kurang pasitinah. Tibo paringek dek nan tuo tasimpan dalam papatah. Agamo batilanjang, adat basisampiang. Urang tagagok manarimo, tatagun langkah pangajian. Maso bajalan juo, hubungan dagang tambah rami, Sudaga sarato dai, ado Arab, ado Malayu, banyak nan datang dari Siak, dakwah makin sumarak. Diaja tauhid jo akidah, dikaji fikih jo ibadah, ditunjuakkan sunnah jo paralu, mubah, jaiz sarato makruh, hadis Quran sandarannyo. Mako naiak martabat urang syarak, tageser tuah niniak mamak, timbua cimburu urang adat. Dek cameh taimpik pangaruahnyo, turun papatah paringatan. Awas, urang batandang mambawa lapiak, limau ka kalah dek bindalu. Mancaliak karuah kailiran, dijalang ka ulu banda. Diubek ati nan tagisia, disanjuang pangulu jo adatnyo. Dek bijak langkah rang ugamo, lunaklah ati urang adat, manurun batamu pandang. Adat elok syarak pun rancak, samo paralu kaduonyo. Sagandiang datuak jo ulama, duduak di lapiak nan sahalai. Turunlah kato nan sabunyi, tatuang di dalam pantun. Si muncak mati tarambau, ka parak mambawo ladiang, luko lah pao kaduonyo. Adat jo syarak di Minangkabau, sarupo aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Ulama balapang dado, manyambah lahia niniak mamak, pangulu bahati lapang, manyambah batin urang Siak. Surang turun, surang mandaki, batamu di tangah janjang. Itulah nan dimukasuik bunyi papatah, syarak mandaki, adat manurun, sabagai lambang toleransi. Akan tatapi, walau bagandiang samo gadang, sagan manyagan kaduonyo, agamo jalan jo syaraknyo, adat malenggang jo cupaknyo, urang nan tidak satujuan. Sungguah pun surau lah rami, pakau jo dadu jalan taruih, manyabuang ayam lansuang juo, minum tuak indak bakurang, si jundai sabalik kampuang. Alah lah tagak amar ma'ruf, alun tacapai nahi mungkar, utang tak lansai urang Siak. Mako dek lamo bakalamoan, bana nan tidak tabandiangi, adat kok tatap jo lazimnyo, dipakai sakadar dek biaso. Syarak kuaso jo kawinyo, kato nan indak urang ungkai, hukum bana bakato ciek. Itulah inyo bunyi undang, adat nan lazim, syarak nan kawi. Lazim sakadar dek biaso, dirubah jo kawi kakuatan. Nan mungkar baransua hilang, maksiat samakin lanyok, nan batil kalah jo nan bana. Akianyo Islam ditarimo, inggok iman samakin taguah, kukuah tauhid kian mancakam. Adat pun batambah kokoh, tagak dibilai dek ugamo, duduak basanda ka syariat, banamo adat Islamiah, sumarak alam Minangkabau. Kok salaruik salamo nangko, tigo andiko di nagari, pangulu, manti jo dubalang, urang batigo sapilinan. Kini manjadi ampek jinih, malin lah sato badaulat, mamacik tampuak tangkai syarak, urusan ibadah diganggamnyo. Kato pangulu manyalasai, manjago adat jan talenggok. Kato ulama bahakikat, manyusun syarak jo syariat. Manti kato pahubuang, taguah jo buek undang-undang. Dubalang kato mandareh, paga taratik di jambonyo, mamarik cabuah di nagari. Sampai pun masuak istana, ka dalam daulat pagaruyuang, manjadi rajo tigo selo. Partamu banamo Rajo Alam, kaduo Rajo Adat, cukuik katigo Rajo Ibadat. Langkok jo basa ampek balai, suduik nan ampek Minangkabau, yaitu Bandaro di Sungai Tarab, Indomo di Saruaso, Makudum di Sumaniak, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Itulah kabinet pagaruyuang. Sasudah samanjak itu balaku syariat Islam, undangnyo dalam papatah, syarak mangato, adat mamakai. Akianyo di ateh bukik sagitigo nan mangalang ka tanah data, maunjua kalua Agam rusuaknyo ka-50, mufakatlah urang Minangkabau. Itulah inyo Piagam Marapalam, talatak tiang di sandi manjadi undang sampai kini, yaitu adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Sapanjang kisah riwayatnyo, tigo kali datang musibah Minangkabau digaduah urang. Ado sacaro jo nan lahia malalah tarang-tarangan mahadang cakak tuak parang bamusuah bamuko-muko. Ado pulo caro marusuak, mamico jalan mancido siasah paham mambunuah jo hasuang dilalukannyo. Adopun kali nan partamu datangnyo dari subarang nagari gadang rang manggarang, Mojopahit konon namonyo. Dek Rajo Raden Wijaya Patih bagala Gajah Mada, mandanguang sumpah palapa ingin mangganggam Nusantara. Mako dikirimlah bala tantara di bawah Adityawarman manyarang ka Minangkabau. Batulak mudiak batang hari, mandarek di Sungai Dareh, bakemah di Pasawangan. Di bakeh tampek urang Jawa mahasah sinjato parang, manjadi kampuang sampai kini banamo Kiliran Jawo. Mako dikirim malah utusan, Manjalang Datuak nan baduo iyo di ranah Pariangan. Ujuiknyo manyuruah tunduak. Kok anggan adok-i parang lawan tantara Majapahit Minangkabau jajahan kami. Baitu bunyi ancaman, kato sugiro mintak jawab. Pihak dek Datuak niniak kito, barundiang baliau nan baduo mancari kato nan saukua. Rundiang nan indak basudahan, basilang kato adiak kakak, kusuik lah banang di gumpalan. Tasabuik di dalam tambo, baalah bunyi paparan. Mako datanglah anggang dari lauik, ditembak rajo nan baduo, badia sadatak duo dantam, jatuah taluanyo di bumi ko. Bakato Datuak Katamangguangan, "Satapak bapantang suruik, sabanang indak mailak. Walau ka cayia nagari ko, bia ka luluah jadi abu, musuah nan tatap kito hadang." Manimpa Datuak Parpatiah, "Kok ayie nan gadang manggalasau, diampang jo tapak tangan, di ma lah cadiak pagunonyo? Urang nan arih bijaksano, Tuan, mangakeh banda ka iliran, dibuek muaro jan taganang, pado pimatang di ondohnyo. Dek urang balain darah, tibo di sipaik tak saragam. Surang kareh jalan maminteh, surang lunak jalan marusuak, ayam nan sikua duo mariah. Nan bak istilah urang kini, nan tuo caro militer, nan mudo lewat politik, siko jalan basimpang duo. Dek lah pueh barundiang bakarasai, batandiang bagak jo cadiak, kato nan tidak baujuangan, sinan talabuah kato-kato mahariak Katamangguangan. Iko kato pilihan den. Sambia marantak batu gadang balubang salaweh tapak, sampai kini babakeh juo. Dari situlah asa katonyo Koto Piliang." Sinan manjawab Datuak Parpatiah jo kato lunak tak tasudu, "Nan budi cando iko ah, Tuan. Sambia manikam batu minyak, tabuak nan luluih ka subaliak. Itulah batu batikam buliah dicaliak disasikan. Konon dari sinanlah asa katonyo Budi Caniago. Mancaliak ratak baparinggo, cameh ka pacah batunggangan. Datang malarai Indo Jati, bundo pulalu bapituah. Mano nak kanduang nan baduo, usah dirantang dijelokan, eloklah sintak kato damai, suruik ka pangka salah surang. Ubek jauah panyakik ampia, ayie dareh ka mudi patah, ulang bapikia tantang itu, nak." Mako suruiklah hati nan tuo, Katumangguangan marentak pai, ilia jalan ka ranah jauah. Sampai di bateh Minangkabau, dipakuak baliau batang kayu, basumpah batingga kato, "Tinggalah angkau Minangkabau, indak den jalang-jalang lai." Itulah inyo durian takuak rajo, supadan alam Minangkabau, bateh jo ranah tanah Jambi. Konon barito kaba buruang, baliau masuak tanah Rajang, pai nan tidak pulang lai. Sasudah Tumangguang pai, lalu dijapuiklah si Rajo Anggang, diduduakkan di Pagaruyuang. Diambiak Karang Samando, bagandiang jo adiak kanduang banamo Puti Jamilan. Tasabuik di dalam tambo, mako dibangunlah balirong panjang, nan batunggak tareh jilatang, baparan batang puluik-puluik, batok daun lintabuang, balapiak rumpuik ilalang, batabuah jo saliguri, bagatang jo jangek tumo. Itulah lambang jo umpamo, Sutan. Istana gabuih batang taleh, unjuak nan tidak babarikan. Baliau dibari singgasana, punyo karaton bak usali, daulat sabateh rantau, ka dalam indak bakuku. Sabab di lua ado bapangulu, nagari alah bapunyo aturan adat nan mambateh. Kato limpahan dari rajo, dibandiang basa ampek balai, ditimbang dek niniak mamak. Di lua ukua jo jangko, titah tinggala jo titahnyo. Lai dituruik caro sinan, dipakai adat Mojopahit, disuruah pakai balangkon, dirubah ka saluak timbo. Diagiah bakain biron, diguntiang jadi sarawa, banamo sarawa batiak. Jawek alasan ka baliau, dek repot turun jo naiak, Tuan, istana bajanjang tinggi, bukan saruman bak pandopo. Diparentah jalan mangesot, marangkak mairik ikua, pagawai manyambah sambia tagak, sabab sulik marungkuak taro duduak, ulu karih mangganja paruik. Kok caro urang subarang, jato lakek di pungguang, indak marintang palangkahan. Nyampang kok rajo berang murka, main tangkok sawenang-wenang, mancambuik mahukum gantuang, Puti kan ado di sabalah. Jo bujuak rayu permaisuri, lintuah juo hati tuanku, kok indak Jamilan lah mangambok. Mako, lalulah ganduah Datuak Parpatiah, mangabek padi jo daunnyo, tukang panciang diirik ikan. Lupo amanah ka induak samang, putuih rantai jo Mojopahit, lalu berang si Gajah Mada. Diimbaunyo anggan datang, disuruah pulang kok tak rajan, disarang malah Minangkabau, parang basosoh baku ampeh. Busuaklah padang baun bangkai, banamo Padang Sibusuak. Musuah kalah rajo bapindah, bararak ka Kutu Kampa, mambangun istana baru, di Minang banyak sansaronyo. Tingga Istana Pagaruyuang, putra mahkota mamarentah banamo Rajo Anggawarman. Sunduik basunduik ka bawahnyo, lalu kini bakaturunan, baitu konon sijarahnyo. Tabuak juo mukasuik urang memang tacapai sumpah palapa marabuik nagari Minangkabau. Tapi sabateh Pagaruyuang tan mambangun nagari karajaan, namun Minang ndak tajajah. Adaiknyo tapaliaro, rajonyo kato mupakaik, luaknyo tatap bapangulu. Barakaik cadiak niniak kito iyolah Datuak Parapatiah nan Sabatang. Manuruik ragi palsapahnyo, sikolah pasang papatah. Buliah duduak bakisa, asa di lapiak nan sahalai. Silahkan tagak bapaliang, asakan di tanah nan sabingkah. Iyo-iyokan nan di urang, lalu-lalukan nan di awak. Bia taimpik asa di ateh, kok takuruang awak di lua, angguak anggak galiang namuah dalam nan duo tangah tigo. Galia? Bukan. Ciluah? Indak. Khianat? No. Itu namonyo lihai. Strategi dalam politik, siasah di dalam parang, baradu cadiak di galanggang. Makonyo di Minangkabau, bukan toh otot nan bapakai, tapi otak nan baguno. Itu sejarah mambuktikan, bukan sakadar retorika. Di pangka abad ka-18, pulanglah haji nan batigo. Partamo Haji Musikin, asa nan dari Luak Agam. Kaduo Haji Piobang, ulama daerah Limo Puluah, nan katigo Haji Sumaniak, guru di ranah Tanah Data. Sajak di Makkah lah sapakaik mambasuah nagari Minangkabau dari maksiat kamungkaran, kurafat sarato jumut aliran sihia ilmu itam. Mako diajaklah alim ulama bahimpun samo bajuang. Bardiri Harimau nan Salapan, kumandan guru dari Kamang banamo Tuanku Narenceh. Banyak pangikuik jamaahnyo urang Pidari baimbaukan. Bajubah saroban putiah, bacukua mamakai jangguik, itulah tando isyaratnyo. Jo jihad fisabilillah, syahid tujuan utamonyo, sinan bamulai revolusi. Pado awalnyo jo suarat, dilarang ampok jo judi, tak buliah manyabuang ayam, maminum tuak diukum, indak sumbayang kanai dando. Kudian samakin kareh nan engka dijapuik paso, ado nan raik ilang malam. Sapihak dek urang Makkah, parewa juaro balai, juru janang tangah galanggang, dibangun pasukan parang malawan urang Pidari. Baju hitam sagalo hitam, badeta barambuik panjang, niniak mamak di bulakangnyo. Mako cabuahlah cakak di nagari, ganti mancido babunuahan, lago sakandang Minangkabau. Bak malam malawan siang, ibarat salah dengan bana, tasasak itam dek nan putiah. Pidari samakin gagah, di Kamang latihan parang, Sungai Pua pabirik badia. Konon pulo Haji Piobang veteran parang urang Turki, kini palimo kumandannyo. Patuiklah nan hitam tapere-pere, urang adat makin tasapik, istana lah kacau balau. Itulah sabab karanonyo, Sutan, mareka cari kambalan mamintak tolong ka Ulando. Dek rajo di Pagaruyuang diutuih malah datuak-datuak manjalang kapalo kumandannyo Ethan ka ranah Pulau Cingkuak. Asia rundiangan sapakatan VOC mandapek mandat parang malawan rang Pidari. Pucuak dicinto ulam tibo, ikolah bana nan diintai, tabukak pintu panjajahan. Kini marato parang sabil, Islam malawan kaum kapia. Bagolak alam Minangkabau, bajelo maik di nagari, parang basosoh bilang kampuang. Dek surang lawannyo duo, padang bajoak jo mariam. 16 bilangan tahun parang basosoh baku ampeh, kalah juo kaum Pidari. Bonjo jatuah, imam tabuang, api padam puntuang barasok, nan tingga dandam anak Minang. Sajak maso palakaik panjang sampai manjalang Japang masuak, Ulando manjadi tuan. Bak rumpuik dimamah kabau, umpamo sawah dek galodo, lahia jo batin dihondohnyo, hanyuik sarantau Minangkabau. Ibarat pakan nan lah usai, gilo maetong labo rugi, sinan tarumuak kaduonyo. Arang abih basi binaso, payah maambuih tukang apa. Pihak golongan rang Pidari, bukan toh kalah basasali, indak doh malu batangguangkan. Tapi mangana mulak-mulainyo, takalo jihad dilewakan. Nyato wasiat baabaikan pituah Tuanku Koto Tuo. Bakato baliau maso itu, "Zalim mambunuah saagamo, urang Minang bukannyo kapia, bukan murtad tagak bapaliang. Tapi iman tauhid alun panuah, urang mualaf jangkoannyo, utang ulama malambuaknyo. Manyaru jo kasiah sayang, maimbau jo muluik manih, bukan jo padang jo kalewang. Nyampang dihariak di gadabau, inyo ka lari baliak awah. Tak buliah aka ka bapacik, duri manyansam di sembanyo, lanyok buruan masuak rimbo. Itu pitaruah nan takana, kini ka jadi buah ratok, tinggalah bangkai bapacami. Paruah ulama lah bakarek, sayok pamimpin rang patahkan, badia indak malatuih lai, ka baa pulo. Salampih pulo dek rang adat, gilo maurai panyasalan, cilako nyato ka ditangguang. Jokok dirunuik ka bulakang, dibaliak pikia bak mamanggang, diulang kaji bak manyapuah, sinan takana Datuak Sati, cadiak pandai alahan panjang, pitaruahnyo nan lah talangga. Baparingek baliau dahulunyo, kok tibo silang salisiah antaro kito badunsanak, tantangkan mahangok kalua badan, jan bamamak ka mamak urang. Awak nan cabiak bulu ayam, cancang aia indak mamutuih, kok kusuik bulu di badan, jo paruah disalasaikan. Lauik indak panuah jo ikan, bukik indak panuah dek kabuik, darah nan turun, turun naiak, ulang bapikia ka malangkah, tadorong rumik mangganjuanyo. Iyo sajo, kato baliau. Parang usai musuah balipek, Ulando mukia jo janji, Pagaruyuang lah dijinjiangnyo, rajo pagawai rang kumpani, tuah ilang mangkuto lapeh. Walau pangulu lai juo, kini lah lareh nan kuaso, tuangku mandua nan disambah, adat sainggo bungo alek, undang Ulando nan bapakai. Apo buliah buat? Akan tatapi, sasuai bak undang adat, baalah bunyi papatah, nan elok ado manfaat, nan buruak ado hakimah, cancang talariak jadi ukia. Ayat pun ado babunyi, "Wa makaru wa makarallah, innallaha ma'al makirin." Mako, sasudah mainok jo maranuang, maetong mambilang papa, evaluasi kecek rang kini, dek kaduo baliak batimba, tibolah insaf kasadaran, suruik ka pangka palangkahan. Batua juo pituah lamo kini tabaco ma'ananyo. Saibarat balang-alang, kok basaua banang di udaro, usah dienjo basitagang, gantiang jo putuih muaronyo. Tapi himpun gumpalan nan di bawah, salisiah turun sandirinyo, sinan lah kusuik ka salasai. Mako, bairianglah urang nan barampek manuju Bukik Marapalam, duduak di lapiak nan sahalai, barundiang bamuko-muko, dapeklah kato nan saukua. Partamo ulama rang pidari, kaduo pangulu tigo luak, katigo cadiak jo pandai, kaampek Tuangku Pagaruyuang. Adopun isi kaputusan malatakkan adat ateh syarak, latak nan tidak carai tangga, itulah inyo adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Bak tunggak inggok di sandi, bapisah raso tak mungkin, antah balipek alam nangko, bumi cayia kiamat datang. Kali katigo bilangannyo Minangkabau digaduah urang, sangkek Sukarno mamarentah, sasudah Hatta tulak pungguang. Antah kok dandam Mojopaik ataupun sombong jo takabua, Sukarno malenggang surang, barundiang bakato ciek, salah nan tidak makan sapo. Ukua jo jangko tak tapakai, alua jo patuik tak paguno, tunggaknyo anjak dari sandi. MPR lalu dibubarkan, kalua dekrit 5 Juli, sinan balipek demokrasi. Bak kabau mahampang jalan, sia manyilang kanai daram, sumbang kecek masuak pinjaro. Itulah diktator rang namokan. Kalau dikana dahulunyo urang satolan sagandiangan, co tali duo sapilin, satu Sukarno, duo Hatta, takato jo Dewi Tunggal. Kini Bung Karno manggalasau bak urang gilo baladiang. Saketek sasa kepak Hatta, di nan lanyah ditinggakannyo, sampai kini mangaluah juo. Dek luruih makanan tiliak, kok bana manahan bandiang. Walau sabalik rang maangguak, Minangkabau manggaliang surang, manulak titah jo parentah. Sinan badiri Dewan Banteng, Ahmad Husin pucuak buleknyo. Jago dubalang parik paga, tagak juaro tangah balai, sarato upaih saradadu. Sakato niniak jo mamak, sabunyi imam jo katik, cadiak pandai mahayun langkah. Satampuah sararak pai, mahampang aia gadang lalu. Mancaliak taruah lah batampin, kukuak kok lai batimbalan, mako bangun bagarak Dewan Gajah, utara mulai bagolak, simbolon tampuak tangkainyo. Gamuruah sorak di salatan, barlian namo pandekanyo, Dewan Garuda mangatapak jalan, mairiang sabarisan, samo sacito samungkasuik. Di Sungai Dareh maso itu, dapeklah kato nan saiyo, bulek rundiangan jo mupakaik, tagak talewa PRRI, pambandiang pusat di Batawi. Dek salaruik salamo nangko nan tinggi awak pucuaknyo, nan gadang awak banianyo, kini tandan dihoyak urang. Mako tibo suarat ultimatum. Sukarno bangkik simbabau mahariak mahantam tanah, isinyo manyuruah suruik. Di dalam maso 3 hari, kok indak langkah diganjua tuhuak jo parang tantangannyo. Pihak dek urang nan batigo dijua mangko dibali patuih sabalum kilek datang. Ancaman dibao lalu garegak lawan garatak cakak nan tidak tailakkan. Siko galanggang bapanjangnyo kalam bakabuik tanah Minang. Saumpamo labah mangirok langik galok dek kapa tabang mahujan bom bajatuahan. Di lauik babarih kapa basi manyapu pantai jo mariam sarek sikoci manjubarang. Pihak dek urang sipangkalan mancaliak alek nan lah datang, dinanti basoka jo carano disiram mortir bareh kuniang sinapang masin pidatonyo. Salamaik datang musuah lamo, kini bangkalai basudahkan dandam takarang jak dulunyo. Cakak batintak baku tintiang, sarang manyarang di nan rami, cido mancido di nan langang, darah iduik maanak sungai, timbun batimbun cando bangkai pakiak nan tidak tahu asa. Urang badeking surang-surang, si alek dibantu dek Rusia langkok sarato kapa capuang, si pangka ditolong Amerika sarato geren jo basoka urang manggaleh tu namonyo. Tigo musim parang basosoh, cakak nan alun bakalahan, usah kalindok tambah garang. Kok nyampang tak kunjuang usai, tampan ka luluah kaduonyo, manang kok raso tak maelo, kalah lah nyato cilakonyo, siko tarumuak mak juaro. Mako barundiang urang di pusat, mangkaji rugi jo labo, lah taba karak dari nasi. Mako diusai silang salisiah, baganjua suruik ka pangka, kito babaliak badunsanak. Diajak musuah baiyo, diumbuak jo kato manih, kalua suarat pangumuman. Isinyo kambali ka pangkuan Ibu Pertiwi. Parang ucok sangketo habih, asa nan tidak sabuik singkok, sasek jo gawa tak dietong. Kalah bukan manang pun tido, carano damai ditatiangkan, digatok pusat jo daerah, badia indak malatuih lai. Tapi, Sutan, di siko Minang tagijaunyo. Lengah dek rayu tukang ganduah, jarek disangko rumpuik juo, lah kanai mangko takana. Kini apo lai ka dayo? Suligi lapeh dari tangan, upaih sardadu dijinakkan. Nan lia di tali panjang manyalak rantai takanak, masuak ka kandang ciek-ciek. Api padam, puntuang barasok, salibu tumbuah di jarami, unjuak nan tidak babarikan, ka baa lai? Satantang TP sukarela nan sato bajuang dahulunyo, kini manjadi sarok balai. Sikola putuih di tangah, cadiak alun bagak manangguang, bak kain sajuik ka baju. Namuah bana masuak TNI, rapor lah sirah dari awa. Dibilang veteran alun pulo, induak samang tak mau tahu, sialah urang nan piduli. Kasudahannyo tarapuang, apuang tak anyuik, tarandam, randam tak basah, tiok liku, tiok tasampang, kayuahkan diri surang-surang. Hampo samusim pataunan, hanguih salampih generasi, apo ka tenggang Minangkabau. Balanjuik taruih ka bawahnyo, nasib tawarih bakeh adiak. Ulah dek merek pambarontak, rabuang tatagun jadi bambu, bungo tagagok jadi buah, taruak mudo dirangguik urang. Walaupun indak balapatkan, bukan manjadi undang-undang, tapi di lahia nyato makna, di batin saiah tarasokan, anak Minang ka masak cemo. Ka masuak kantua lah bahampang, jadi pagawai balarangan, di kampuang nagari langang, di rantau pitih lah sarik, badan batambah tuo juo. Dituka bana cilok bulu, diganti Udin jo Tono, dialiah Samsiah ka Saminten. Tapi dikukuak nyato kinantan, diparuah jaleh Minangnyo, lasuang bapaga ka bamain. Mungkin dek ulah dandam lamo, Sutan, sunduik basunduik musuah batin. Dek urang satolan sarombongan nan samo bagolak dahulunyo, indak marasai nan dirasai. Tapek bamisa pantun urang, ka buah ratok dek nan tuo, ka handai-handai dek nan mudo. Banyaklah talang mangulampai, tibo di pandan papek bana. Banyaklah urang nan marasai, tibo di badan tapek bana. Ratak tangan sisiak cilako, malang manimpo Minangkabau, sadang di bawah roda kini. Baitu nasib panangguangan, sampai Gestapo bakhianat, karateh dikocok dek Suharto. Batua juo pangaja alam, tasimpan dalam papatah, baalah bunyi lapatnyo. Satinggi-tinggi malantiang, suruiknyo ka tanah juo, sajauah-jauah tabang bangau, babaliak juo ka kubangan. Baitulah nasib Sukarno, lah tibo maso kutikonyo. Urek lapuak pucuak maranggeh, dipupuik badai jo limbubu, kini rabah taguliang batang. Bukannyo tumbang dek baliuang, Sutan indak tatakuak ka Pak Gadang. Pisau sirawik marabahkan anak sikola nan mahoyak banamo Kapi jo Kami. Sialah urang ka manyangko putiang taguah mararak ulu, ambalau mambawo tangga. Talampau sayang ka PKI, awak ditundo masuak ngarai. Dihalau-halau diambek, dihasuang jo Dewan Jenderal, sinan Gestapo mangkhianat, Sukarno dihondohkannyo. Kini anjiang manyalak tuan, tantara lah baliak gagang. Ulah kumandan didabiahi, lubang buayo jadi sasi, baliau pambayia utang. Tamat riwayat urang gadang, talipua paneh nan batahun, dirawok ujan sagadaba, jaso nan lamo hilang laleh. Lanjutan nan daripado itu, Sutan, antah samun, antah ko rampok, antah mamintak elok-elok, turun sahalai surek ibah banamo surek Supersemar bakeh dubalang si Suharto. Kini pangulu mangalupak dari Sukarno Orde Lamo kapado Suharto Orde Baru. Baa pulo makan tangannyo, danga barito dipapakan, simak dek Sutan jaleh-jaleh. Ramo-ramo si Kumbang Janti, Katik Endah pulang bakudo, patah tumbuah hilang baganti, karambia tumbuah di matonyo. Biriak-biriak turun ka samak, dari samak turun ka laman, marawok ka tanah bato, dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, sako diganggam dek Suharto. Dicaliak singa paneh pagi, Sutan, panuah lah runggo-runggo hati, kambang arabu ambo rayat. Ombak tanang angin salasai, hujan taduah kabuik pun tarang, batulak kapa di kualo. Salasai sajo palayaran, sarantak kilek pandayuang mambalah lauik baharullah, pulau lah nyato ka dijalang. Alhamdulillah, syukurillah. Sapueh-pueh marasai, salamo-lamo manangguang, kini kok nasib ka barubah, Orde Baru tumpuan harok. Bamulai cando ka iyo, lai lantiak kayu ka bajak, takah ado tampan tabao. Dulu bangkalai PRRI, kini Suharto manyudahkan. Tigo buah jinih tuntutan. Partamo, PKI dibubarkan. Kaduo, ganti kabinet. Katigo, ratokan pambangunan. Satu jo duo lah balaku, dinanti rareh nan katigo. Usah basuo nan bak lamo, di ulu aia nan gandang, sawah di ilia masiak kuntang, sabiah-sabiahan bakamanakan. Sawah jo ladang di daerah, kabau jo bantiang dari lua, nan kanyang urang di Jawa, nan rancak kota Batawi, nan lain manggigik jari. Itulah lukih gambarannyo salamo dipacik Orde Lamo. Pihak dek mamak Orde Baru, tangih kok lai dapek pujuak, tagamang kini lai bajawek. Mulai dikaka pambangunan, jalan dibuek laweh-laweh, pabirik tagak tiok suduik, surau musajik didirikan, sikola inpres bak disamai, bandes mailia dari pusat. Musuah Sukarno dahulunyo nan dipasuang dalam pinjaro kini kalua dilapehkan. Hamka bebas dari Salemba, Nasir buliah ka ma ka pai, Syahrir tadanga suaronyo. Pambaleh jaso anak Minang sato mahalau urang PKI, mulai malokak sisiak malang, baransua luruih bulu sonsang, puda lah merek pambarontak. Tasingkok laweh pintu kantua, masuak tantara jo pagawai, jadi camat, jadi pajabat, sampai mantari di kabinet. Ulama lantang bapitua, cadiak pandai mulai bakukuak, naiak sumangaik anak mudo, indak disisiah urang lai. Tapi ndak lamo, Sutan. Dek jaso tanah kalereangan, tajunan aia turun tabiang, ambun jo kabuik malinduangi, batuang lah gadang sarumpunnyo. Rabuang mambacik bakuliliang, rueh panjang maliwak-liwak, rimbun rampak sapanuah rimbo, siko takabua mainggoknyo. Dek jaso tanah bakeh tumbuah, badaun taruak panabangan. Kini baransua rimbun rampak. Lamo-lamo urek mancakam, batang gampa dahan malampai, pucuak manjulang langik biru, gadanglah kayu sarumpunnyo. Kini baringin tangah padang, tumpuan buruang tabang jauah, pidoman dagang lalu linteh, sajuak balinduang di bawahnyo. Lah ka sipaik batang baringin, baa sipaik dek baringin? Awak nan taguah tagak surang, tibolah sombong jo takabua. Lupo ka tanah manggadangkan, indak takana jaso ambun, karisiak masiak malambuaknyo. Kini angin tahambek lalu, paneh ka bawah tak manyampai, rumpuik nan indak tumbuah lai. Buah diharok ka manganyang, inggok di ujuang-ujuang rantiang, gadang bak rimbang raso indak, sakadar makan buruang pipik. Pucuak ka ulam jan diarok, daun nan mudo tak manjulai, antah kok urek manggantuangan, aka mancakam ka bawahnyo, manunjang batang nan lah taguah. Baitulah sipaik baliau ko. Cadiak buruak nak tagak surang, tinggi karenah nak maimpok, panjang mukasuik nak malilik, gadang lah nyato nan malendo. Duduaknyo indak tapampeh, kok tagak pantang tasondak, titah tak bisa dapek bandiang, musawarah jauah sakali, nan ado umpuak rekayasa. Sagalo dubalang rang pandeka, dukun jo datu tukang hambuih, tagak mamaga bakuliliang. Dek awak mamangku niniak mamak pangka jo hulu dalam kaum. Harato ulayat dipancangnyo, pusako tinggi digadaikan, ganggam bauntuak bakeh anak, kamanakan tagak mancanguik. Sasuai bak namo nan malakek, harato sajo pangananyo. Awak kayo urang mularaik, ala jo haram tak batumang, nan pokok sarek uncangnyo. Kalau dibandiang jo nan lamo, balain saik parangainyo. Nan tuo garok dek kuaso, nan kini cama jo harato, bak baruak tuka jo cigak, pai harimau datang singo. Salah arah, salah kaprah, kalau babaliak ka nagari, diarti dimaanakan mambangun bantuak nagari maniru saik nan lamo. Itu tak mungkin. Nan bak mamakai baju sampik, kini dunia lah barubah. Tapi manjaik baju nan baru, nan polanyo jaleh barubah, mode kini, potongan kini, dasar kainnyo itu juo. Papatah adat mangatokan, sakali aia gadang, sakali tapian barubah. Namun nilainyo tatap bak nan lamo, aia mailia dari ulu, tujuan tatap ka muaro, sungainyo tak pindah-pindah. Mukasuiknyo indaklah lain. Apo pun corak nagari, inyo tatap di lingkuang adat, adat juo tulang pungguangnyo, sarak rujukan jo pidoman indak baranjak dari situ. Format buliah batuka, bingkai bisa diganti, gambar nan lamo ka dipasang. Mengaplikasikan nilai-nilai falsafah Minang tertuang sabagai sikap mental dalam mewujudkan masyarakat Minangkabau modern yang Islami. Baitu kiro-kiro bunyinyo dalam baso populer kini. Maliek bangun karangkonyo, sabagaimano rumusan perda, bantuak nagari nan dirancang nyato lah labiah samparono. Sajak dari mamiliah figur, taruih manyusun parangkatnyo, tatanan pamarentahan maupun manajerial sasuai tuntutan maso kini. Kok dulu wali nagari tabateh sainggo niniak mamak dipiliah di rapek adat, kini buliah sumbarang gala, pilihan lansuang anak nagari. Kriterianyo alua jo patuik, salingka aturan main nan lah diatur manuruik perda. Sainggo basuo sosok pamimpin nan cakap, intelektual, panutan, punyo wawasan, babudi, baiman pulo. Baitu pun ragam lembaganyo, sistem kontrol jo pangawas, anggaran jo pandanaan, sadonyo langkok terkondisi. Mako buliahlah diumpamokan, nagari di era kini ibarat sabuah negara kecil. Inyo bapresiden, itulah wali nagari. Cukuik kabinet eksekutif, parangkat nagari istilahnyo. Ado pulo balegislatif samacam parlemen di nagara, yaitu BPRN, Badan Perwakilan Rakyat Nagari. Kok di pusat ado ba-MUI, Majelis Ulama Indonesia, di nagari ado ba-MUNA. DPA ukuran mini di nagari banamo MAMAS, Majelis Pertimbangan Adat dan Syarak. Sadangkan lembaga KAN, Kerapatan Adat Nagari, umpamo MPR di Jakarta, inyo tak sato mamarentah, tapi pusek jalo pupunan ikan, rabah tagak bangun nagari, taganggam arek di tangannyo. Satantang stabilitas puta roda pamarentahan, kok alun stabil itu biaso. Kito di dalam transisi sadang mancari-cari raso, dima senjang sinan luruihkan, nan pangka lai saiyo, samo sacito samukasuik mambangun nagari surang-surang. Insya Allah, golek ka tibo di nan data, tak luluak indak ka tanaman, utang diansua mangko lansai, kakok diawai mangko sudah, kato disabuik mangko dapek. Itu pituah dek nan tuo, kito nan wajib mamakaikan. Ibaraik bamain bola baserak di tanah lapang, samo bakaja basicapek. Tujuannyo hanyolah satu, yaitu mancari tuah kamanangan, manggungguang boko jo piala. Usahkan tasabuik kalah, podo sajo lai tak rajan, baitu tekad anak main. Kini puluik lah bahambuih. Kawokan pandai surang-surang mangocok manggiriang bola maharak ka gawang lawan. Tapi ado nan ka dikana. Urang 11 nan bamain itulah tim banamokan karajo samo nan batuntuik. Ijan bak kandak awak surang. Bek maju malalah bola, benteng kosong daerah tingga. Kiper sato mangaja pulo mahambua kalua sarang, gawang tasimbah tak batuan. Sayok kiri jo sayok kanan samo bapusu jo galandang. Kaki kawan basimbek juo, offside taro sabanta, free kick bakapanjangan. Nyampang kok itu nan tarjadi, Stan. Usahkan sampai ka pinal, konon maharok nak juaro, tibo di babak panyisiahan awak tapacua masuak kotak, malu lah nyato ka ditangguang. Dek sabab karano itu, kalau nak sukses di lapangan, tunggulah tampek surang-surang, huni posisi masiang-masiang, disiplin jago daerah. Pangulu tagaklah jo adaiknyo, ulama mambina syarak, cadiak pandai bidang sosial, parik paga jo kaamanan. Bundo kanduang ambiak paranan, pamuda taguah jo bidangnyo, seni budaya olahraga. Sadonyo kompak terkendali, opor maopor samo kawan, patuah ka wasit nan mamimpin. Rumah pusako dahulunyo baanjuang bagonjong ampek buatan tukang Minangkabau, bamusim diuni urang, kini lah baliak ka nan punyo. Sasudah dicaliak dipareso, nyatolah mumuak pakayunyo. Tunggak condong sandi lah ratak, paran tagajai lapeh pasak, rasuak palanca lah maranggang, jariaunyo patah pulo. Atok tirih kasau lah caia, lantai lapuak janjang tagantuang, dindiang nan tidak elok lai. Baitulah misa jo umpamo nasib manimpo Minangkabau salamo nagari ilang. Akibaik adat tasisiahkan, niniak mamak ilang kuaso, nagari dilipek urang. Lungga kabek raso bakaum, guyah hubungan ipa bisan. Kok malu lah babagi-bagi, kamanakan putuih pangarang. Mamak tak tahu jo mamaknyo, pangulu dileceh urang, anak buah serak baserai. Dalam nan daripado itu, ulah dek badai dari barat, teknologi datang malasau, rompaklah paga dindiang adat, lipua supadan limbagonyo. Sopan santun lah lamo ilang, baso basi indak tapakai, alua jo patuik tak paguno. Apo nan jangga ka lamari kini jadi barang biaso. Kok dulu takato sumbang larang pantangan dek nan tuo, buruak pandangan urang kampuang, indak lai dianggap salah. Sadonyo lah biaso. Lah habih miang dek bagisia, habih gali dek galitiak, alah biso dek biaso. Jokok mancaliak ateh rupo, manilai ateh nan ado, satantang parangai mudo kini, jajok tibo hati manyumpah, raso bamain buku tangan. Mangecek indak basitinah, bujang jo gadih tak babateh, mode pakaian ganjia-ganjia. Nan jantan badukuah lontin, bagalang basubang pulo, rambuik bacolok balang-balang. Batino pakai pintalon, bakawih babaju sampik, tasimbah ateh jo bawah, adang puseknyo lah manjujai. Kok sumbang nampaknyo calo, usah tagua sumbarang sapo, bisa malonjak anak baji. Sabab ayah mandehnyo tak malarang, mamak kanduangnyo basilengah, kok kunun urang bakuliliang. Nan rumik gaeknyo bangga, Sutan, mancaliak gaya anak awak lai sarupo urang pulo. Atau malah ikuik-ikutan maniru lagak urang kini, angek lah tadah dari cangkia, tukang panciang dijujuik ikan, di siko bana tabedonyo. Surang-surang ado nan nekat, dicubo manasihati, dibari pituah panjang senjang, babaliak ka nan bana. Tapi bak mahampang aia jo ijuak, mandindiang jo tapak tangan, di ruang jari tampak juo. TV manyiar bilang channel, VCD murah balinyo, filem porno dirental urang, bioskop manjarah masuak biliak, gadang ketek sato manonton. Ka sia mamak ka berang, itulah mode musim kini. Satangah cando bataratik, saulah dalam bagaua, ka judi inyo tarambau. Langganan togel jo bete, nomor kode buah tutuanyo, gilo bahampok jo bataruah. Atau minum bamabuak-mabuak, ganja, narkoba, sabu-sabu, kalimpansiangan rang gaeknyo. Sapiak ABG gadih tangguang, sampai nan kasa mudo matah, lapeh nan tidak tagubalo. Bak pintu tagajai pasak, sarupo gawang tak bakiper. Alun dipatiaknyo maangguak, alun dikamponyo lah ratak, adang pulau gajah kapa. Caliak pulo nan tuo-tuo, Sutan. Walau surau satiok suduik manggagau sipeker basautan, di lua lapau basasak, palanta ka rami juo, lapik domino baku catak, karateh kuniang nan bagantiak, ota baburu basidareh. Buya taunyo bacaramah, katik sakadar bakatubah. Taat syukur engka tasarah, nan pangka ampau tasalek. Datuak nampak dima baralek atau mananti tamu jauah. Batandiang gagah basilagak, sinan papatah tadanganyo, tambo dibaco bakurasai. Nan basuo jo cadiak pandai, tunggu paroyek masuak kampuang, atau sakali 5 taun manjalang urang ka pamilu, caleg manyalek urusannyo. Basuo malang musibah, tajadi silang salisiah, urang anggan manjalang kantua mancari ubek panawa, manuntuik hukum kaadilan. Sabab ukuran salah jo bana bukan di kitab undang-undang, Sutan, tapi di ragi karateh cetak, di angko suduik ka suduik, paga maraok tinamannyo. Itu dulu. Itu dulu, Mak. Dulu di zaman Orde Baru, sangkek dipacik urang bagak, maso nan alah kito lipek. Kini lah alam revolusi, kito babaliak banagari. Diusai babak nan lamo, dikocok karateh baru, diulang main basiluruih, sinan ka bangkik batang tarandam. Dengan babaliak banagari itu artinyo marubah sistem. Dari sistem gaya lamo nan hierarkis sentralistik kapado sistem gaya baru nan otonom demokratis manuruik pola Minangkabau. Marujuak ka pamarentah pusat, sabagai lembaga eksekutif, tangguang jawab wali nagari bukan ka ateh tapi ka bawah kabake rakyat nan dipimpin, malalui lembaga legislatif, iyolah BPRN ka namonyo. Fungsi karajo BPRN mangontrol pamarentahan, mansahkan anggaran jo balanjo, mambuek manyusun perna, paraturan untuak nagari ibarat undang-undang di nagara. Sadangkan rapernanyo salain dari kanagarian, bisa juolah dari Mamas, dari Muna, ataupun KAN. Mako, stabilitas roda nagari bisa taujuik taciptakan, kok kasado organ nagari bisa bajalin bakulindan sasuai aturan main. Kompak terkendali, paham posisi surang-surang, samo satimbang saukuran. Nyampang kok kandua salah ciek, senjanglah tali sapilin, putuih nan rumik maulehnyo. Itulah peta jo gambaran teknis formal jalan masin. Dek cancang kan duo sagaragai, kapa nan duo salabuhan, partamu tubuah tampak rupo, kaduo nyawo tarsambunyi. Naknyo saikek saburumbuang, sajinjiang lahia jo batin, kok sehat organisasi, taguahlah pulo landasannyo, visi jo pisi nan baturuik. Nah, nan manjadi nyawo di nagari, indak lain indaklah bukan, iyolah adat nan bapakai sarato syarak nan mangato. Santano tali adat indak mangabek, pasak syarak indak mangungkuang, apolah nan mambedakan antaro desa jo nagari? Hah? Lah diputa kapalo biduak, dipiliah sistem banagari tapi manjauah dari Minang. Itu karajo sio-sio, ubek lakek pantang talampau, barulang sakik nan lamo, dukun manggeliang manawari. Dek sabab karano itu, Ustaz, nak taguah badiri rumah, latakkan sandi di tunggaknyo, adat jo syarak ka pondasi. Walaupun gampo bamusim, badai datang limbubu tibo, angin basabuang kiri kanan, rumah gadang ka rabah alun. Mangko mailia banda adat, naknyo mancucua ulu syarak, sarantak urang nan marampek. Pangulu pusek jalonyo, tuanku di mimbar dakwah, cadiak pandai taguah jo buek, parik paga tagak manjago. Itulah baliau banamokan ampek jinih dalam nagari, pejabat indak babintang, pamimpin informal istilahnyo, tulang pungguang dalam nagari. Sagalo buhua nan lah guyah, di sanan pasak dipaharek, siso bangkalai tangkarangko, samo dikakok disudahkan. Tacicia patuik dijapuik, taserak makanan piliah, elok dipakai jo rundiangan, buruak dibuang jo mupakaik, sinan nagari ka sumarak. Tapi kok kandua tali pangabek, sababan kayu tainayo baserak sapanjang jalan. Jokok lah itu nan basuo, samboyan babaliak ka nagari, ibarat sipongang tangah padang, tingga ka jadi retorika, hanyuik sarantau Minangkabau. Undang papatah mangatokan, Ulando babenteng basi, Minangkabau babenteng adat. Sabagai benteng Minangkabau, paga nan kokoh dalam kaum, dindiang nan taguah di nagari, adolah adat jo limbago. Kan lah dicaliak salamo ko. Ulah dek lapuak pagarannyo, dindiang mumuak tuweh kok lamah, malasau musuah dari lua, leso susunan masarakaik. Mako, untuak malantai sabalun luluih, maminteh sabalun hanyuik jauah, pihak pangulu pamangku adat paralu manampuah ampek jalan. Iko nan patuik disiangi, yaitu, satu, mamupuak wawasan pribadi nak tumbuah pamor jo wibawa, di sinan lidah ka masinnyo. Sabagai pucuak pimpinan, pangulu figur panutan, contoh tauladan masyarakat. Salain ilmu bidang adat, cabang lain paralu juo, paliang kurang pokok dasarnyo. Tapi nan mutlak tak buliah indak, baakhlak, babudi haluih, karakter jiwa pamimpin pribadi nan tidak cacek. Sio-sio utang ka tumbuah, pandayuang mambaok luluih, dukun maubek sakik pulo, hilanglah rono niniak mamak. Yang kaduo, manyusun barisan niniak mamak, mambina konsolidasi urang sakorop salimbago. Dek duduak surang basampik-sampik, duduak banyak balapang-lapang, Nan barek samakin ringan, nan jauah samakin ampia, utang lansai karangko sudah. Patuik nan usang dipabaru, nan lapuak ka dikajangi, nan elok pasak dipaharek, alua jo patuik saukuran. Katigo, manjalin karajo samo, koordinasi jo pihak lain, unsur-unsur di masyarakaik. Dapek mambari manarimo, bajambo baulua jawek, samo manjambo manyampaikan, awak panuah urang taisi. Sabagai misa jo umpamo, mamproduktifkan harto ulayat, mamfungsikan lahan talantar, sungai, danau, gurun jo rawa, manggusur sawah pusako untuak bangunan sarana umum, atau paralu bantuan fasilitas untuak kasajahteraan anak buah, sadonyo manghandaki hubungan baiak jo pihak instansi basangkutan. Nan kaampek, untuak tujuan pawarisan sarato suksesi kapamimpinan, paralu mambina anak mudo. Adolah sangat dibutuhkan kaderisasi kursus adat kapado generasi panurus di balakang. Di saat zaman bakini, indak masonyo batutua panjang, maurai tambo barang kuno, bahandai bamisa-misa. Paralu forum diskusi mangkaji adat jo ilmiah logika nan masuak aka. Sabab baa mangko baitu, Ustaz? Dek urang lah tarpalajar, nalarnyo lah tinggi-tinggi, paralu metoda panyampaian sasuai jo alam pikirannyo. Simbol-simbol musti diusai, kato bayang diterjemahkan, papatah ditafsirkan. Saatnyo lah kan di nagari, LKAAM di pusat di daerah, manyamai baniah nan boneh, buliah salasai pataunan. Sabagai unsur urang ampek jinih, ulama itu parangkat adat, batangguang jawab di bidang syarak di dalam kaum surang-surang. Mulai dari imam sumbayang taruih ka khatib ateh mimba urusan faraid di janazah, sampai pun mamimpin doa itu urusan imam katik malin tuangku jo maulana. Dalam kabinet Pagaruyuang, menteri agamonyo iyolah Tuan Kadi batampek di Padang Gantiang. Rajo pun ado batigo banamo Rajo Tigo Selo Tri Tunggal baso kininyo. Baliaulah rajo ibadat tingganyo di Sumpu Kuduih, timbalan rajo nan baduo rajo alam jo rajo adat. Sairiang jo baliak ka nagari, kok buliah pintak jo pinto peran ulama ditingkekkan nak nyato suluah bendangnyo. Kalau lah tadi disampaikan ampek upayo dek pangulu, paliang kurang ampek lah pulo langkah diambiak dek ulama, yaitu, satu, khusus pamangku adat imam katik, malin tuangku dalam adat, handaknyo diparsiapkan, siap ilmu, siap jo mental, gala jan tingga gala sajo. Minimal layak diimamkan, elok bacaan tajwidnyo, paham jo rukun dengan syarat. Bisa pulo baco katubah, akhlak tinggi, babudi haluih, jauah nan dari cacek cata. Sinan lah baru basuonyo, tajam nan bisa dipakuakkan, tali nan panjang ka palilik, urang bafungsi difungsikan. Nan kaduo, marubah metoda dakwah dari monolog ka dialog, dari batutua ka amalan. Mangkritik dari mimbar itulah hak dek ulama, tapi kritik tanpa solusi bak aia jatuah ka pasia. Handaknyo jan ado sakwa sangko, oposisi bakapanjangan, gilo mancacek jo mancaci, caramah sakadar profesi. Ulama adolah idola, panutan di masarakaik, figur nan suci di nagari. Sasuai jo putiah pakaiannyo, berek itam dek pangulu, ungu tibo di manti, warno sirah dek dubalang. Nan katigo, mananamkan samangat kompetisi fastabiqul khairat di nagari. Dek ulama pawaris Nabi indak mamilah-milah umat, tapi dalam bermakruf nahi mungkar, manyamai iman dengan takwa. Indak salah, bukanlah doso kalau balomba di nan baiak. Ikolah kiat rang saisuak maislamkan tanah Minangkabau sampai manyebar bakuliliang. Nan kaampek, keh adat babaiak sangko, pangulu dianggap partner. Walau lah ampia duo abad, namun doktrin falsafah Minang, adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, masih berproses sampai kini. Dalam mambangun masyarakat Minang moderen nan Islami manuju khafah samparono, adolah tugas di ampek jinih alim ulama di garis depan. Dek sabab karano itu, adolah arif bijaksano, kok nampak simpang jalannyo, adat kalua junjuang syarak, samo disilau ka ureknyo, baok diskusi niniak mamak buliah nak samo diluruihkan. Ado kalonyo, dek kurang paham tantang adat, talamun alun bakakeh, talipek alun bakambang, balain tampek mamandangnyo, dikatokanlah adat nan lah manyimpang, dituduah malawan syarak. Umpamo, larangan kawin sasuku, Pawarisan ka kamanakan, ajaran salah dalam adat, hukum lah nyato di ugamo, katonyo. Atau di dalam alua panitahan urang manyambah ka pangulu, itulah syirik hakikatnyo. Dipahami bunyi papatah, kok arimau bana di dalam, kambiang lah juo kaluakan, munafik, kato baliau. Tak kayu janjang dikapiang, tak ameh bungka diasah, bodoh. Taimpik nak di ateh, takuruang nak di lua, pengkhianat, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Mako, dek kaluanyo di pangajian, baragam komentar masyarakat, urang lah ragu jo adatnyo. Tasingguang pihak niniak mamak, badantiang silaturahmi antaro urang nan baduo. Jan sampai itu tarjadi, paralu duduak barapak samo disilau ka ureknyo, nyampang senjang adat jo sarak, karamlah alam Minangkabau. Nan bak pituah bunyi pantun, apolah bunyi pantunnyo, pinang sinawa anyuik ilia, tasampang di pambelokan, ujuang jo pangka nan bagisia, buhua di tangah maidokkan. Sabagai intelektual, golongan urang cadiak pandai nan bak umpamo sutradara, mantarjamahkan skenario, maatur akting si palakon, manyusun lampu jo kamera, sahinggo salasai jadi curito. Nilai-nilai ajaran adat, pasan kanduangan dalam syarak, diracik diprogramnyo manjadi pola tarencana untuak ditatiang ka masarakaik. Kok ekonomi ka dikakoknyo, seni budaya ka dibina, manggarap koperasi jo BPR ataupun sosial pendidikan, indak kalua dari bingkai koridor adat dengan syarak. Mako, di dalam mancari bantuak format babaliak ka nagari, peranan cadiak pandai sangaik dominan manantukan. Samisa mawujuikkan sosok nan baru dari samboyan back to surau, musti dicari metodanyo nan praktis, mahemat waktu, mamanuhi syarat pandidikan. Moderen tapi Islam, manyerap nilai budaya. Sahinggo nanti di maso datang, lahia angkatan penerus Minang, generasi tangguah tahan bantiang, punyo imtek sarato iptak, mandiri dan siap pakai. Sistem surau tempo dulu lah mancetak Hatta jo Agus Salim, malahiakan Nasir jo Buya Hamka, Yamin Tan Malaka, Rahmah Rasuna Said. Tapi upaya mandaur ulang lewat surau di abad lalu itu karajo sio-sio, nan bak mamakai baju sampik mamudiakkan aia ka ulu. Ndak mungkin. Jadi, pola apo nan ka kito pakai? Manterapkan pesantren ala Jawa? Itulah proyek cadiak pandai kaum intelektual terpelajar ahli pandidik Minangkabau. Urbanisasi ka kota gadang, arus marantau kalua Sumbar indak dapek diambek-ambek. Inyo lah lamo mambudaya, kini manjadi kabutuhan. Samanjak dekade 60-an, lingkuik kabuik ka rantau urang, tarmasuak golongan niniak mamak. Sahinggo timbua pantun keluhan samacam protes anak buah, bungo padi, bungo anjalai, katigo jo bungo palo, dima nagari ka salasai, pangulu marantau pulo. Nah, dalam babaliak ka nagari, apokoh paralu dipulangkan? Maliek tugas jo fungsinyo, pamimpin jo nan dipimpin indak buliah tajarak jauah. Itu pikiran urang awam. Tapi lain pandangan cadiak pandai. Niniak mamak di parantauan usah dipanggia dipulangkan, malah banyak untuangnyo baliau di tanah rantau. Ikolah partimbangannyo, antaro lain, satu, di zaman global kini nangko, dunia samakin ketek, hubungan samakin pendek. Dengan kemajuan teknologi di bidang transportasi komunikasi, Padang Jakarta tak bajarak. Jo HP bisa babisiak pulang ka kampuang, di Matakana 2 jam kurang sampai di rumah. Nan kaduo, di rantau paralu bapangulu. Sabagian tingga di kampuang, uruihlah warga nan di kampuang, sabagian bia di rantau, pimpinannyo diparalukan. Tidaklah efektif itu namonyo, kalau bapusu datuak di nagari, kamanakan banyak di rantau. Nan paralu, nan dibutuhkan adolah pamimpin nan piduli, tahu jo tugas kawajiban mambimbiang anak kamanakan mairik marantangkannyo. Lai bana tingga di kampuang badakek basuo taruih, tapi rimbun kok indak mamayuangi, laweh nan tidak malapangi, apolah arti bapangulu. Sabaliaknyo pulo, datuak awak lai urang hebat, urangnyo banyak arato, batitel sarjana, profesor, pajabat eselon ateh. Namun tingga di rantau urang, sarik nampak jarang basuo, usahkan mauruih kamanakan, mikiakan kampuang halaman jo gala pun baliau lupo. Buat apa, Om? Pulangkan saja itu datuak. Pendek kato, singkek rundiangan, Stan, nan diparalukan di anak buah adolah pamimpin nan mamimpin. Domisili bukan masalah. Nan katigo, dengan adonyo bapangulu, tagarap potensi rantau mambangun kampuang jo nagari. Ide jo gagasan, skill, keterampilan, sampai ka modal batumpuak di rantau urang. Ikolah aset Minangkabau ibarat tanah ulayat nan alun tajangkau manggarapnyo. Nan kaampek, untuak maso nan ka tibo ko, aliran dana untuak kampuang bukan lai bantuak santunan basifat pribadi insidentil, tapi subsidi bakalanjutan, terpola dan terencana ditangani sacaro profesional. Kito kanalah tahu juo, bahaso sajak nagari taruih kabupaten sampai pun tingkek propinsi, PAD Sumatera Barat kurang tinggi konon dibandiang urang lain. Mako, di era otonom macam kini, nan sauak aia mandikan diri indak bagantuang ka Jakarta, untuak biaya rutinitas tapaso makan ka dalam talampau barek baban rakyat. Kalaulah iko sampai tarjadi, timbualah imej masyarakat, elok juo caro bak lamo, otonom mambao sansai tacimo babaliak ka nagari. Sapanjang barih malabeh undang papatah mangatokan apolah bunyi lapatnyo. Pangulu saadat, ulama sakitab, manti sabuah hukum, dubalang samalu, padusi sarasam. Maknanyo indaklah lain, bahwa sagalo organ di masyarakat fungsional untuak pamimpin, supayo sakato satindakan, satu visi, satu misi mambangun kampuang jo nagari. Fungsi dubalang dalam adat, mandindiang bahayo dari lua, manjago taratik nan di dalam, sahinggo aman talinduang lahia batin saleso umat sanagari. Inyo dikatokan samalu. Aratinyo, indak basibak kamanakan, bukan basisiah anak buah, samo dijago di gubalo. Sifatnyo bak ayam nan tangkeh di galanggang. Capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah, pangabuang batang tabalintang, pahoyak sarang pinyangik. Sensitif jo kaadaan, tanggap mambaco situasi, capek dalam batindak, fanatik tak namuah kalah manjago citra jo martabat. Tasabuik urang padusi, sarasam, saparasaan, saino, samulia, satuah, sacilako. Parampuan di Minangkabau diimbau jo bundo kanduang. Baliau diumpamokan limpapeh rumah nan gadang, pamacik aluang bunian, pamagang amban jo puruak. Mukasuiknyo apo? Yaitu mahatok mahatun rumah tanggo, manajer di kaluarga, bendaharawan dalam kaum. Bukan fisik arato sajo. Juo moral spiritual, akhlak jo pandidikan, sahinggo tarujuik talahiakan rumah tanggo nan sakinah, lingkungan nan sajahtera, masyarakat nan bermartabat, manuju nagari nan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, negeri yang aman, sejahtera, di bawah ampunan Allah. Itulah kandungan falsafahnyo babaliak banagari. Angku-angku dunsanak pandanga panggemar Balerong nan budiman, itulah sajo uraian kami, curai paparan rang Balerong, tinjauan salayang pandang tantang babaliak ka nagari. Antah tasabuik di nan iyo, mungkin tabaco di nan bukan. Namun nan utang dek kami manyampaikan unek-unek partisipasi sumbang saran pokok pikiran sapanjang program balewakan, yaitu cito dek kito nan basamo, anak nagari Minangkabau di kampuang lapeh ka rantau tantang babaliak ka nagari. Jokok tarosok di nan boneh, Mak, itulah rahmat dari Tuhan, syukur nikmat salamonyo. Nyampang takacak di nan nampo, tembak tak sampai ka alamat, malanglah kami nan batutua. Ibarat malapeh badia pacah, uci abih mansiu hanguih, piluru baliak ka sambangnyo, malu nak kami gungguang sorang. Maaf kapado niniak mamak, ampun kabakeh imam katik. Usah kami dibari utang, ijan manjadi upek puji, kapado Allah tobatlah kami. Mohon izin kami babaliak, bararak pulang ka Batawi, hinggo iko kalam basudah, panjang umua basuo pulo, lain kali batamu juo, insya Allah. Tarimo kasih ateh paratiannyo. Maaf sugalo kakhilafan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.